Halo, assalamualaikum. Hari ini kita akan unboxing produk yang luar biasa, yaitu Original Raw Black Gem yang keren banget, yang bisa bikin kulit kita beda. Ini jelas awet muda, lebih kencang, lebih cerah, lebih lembab, ya. Dan dia bisa mengunci selama 150 jam setelah oles. Nah, kita lihat seperti ini, ya. Oke, kita akan cobain ke wajah, ya. Ini pas kebetulan ada jerawat nih, karena Black Gem juga bisa untuk ngilangin jerawat, kemudian flek di wajah, dan yang jelas kerutan-kerutan bisa hilang. So pastikan kamu udah dapet nih barang ya, karena banyak banget yang pengen dan antri buat dapat Black Gem yang luar biasa ini. Cukup dipakai sebelum pakai day cream atau night cream dan dapatkan kulit wajah yang lebih kencang dan cantik alami. Dan saya sudah selesai memakai Black Gem dan setelah itu saya sudah memakai make up. Kita bisa lihat di sini ya, wajah saya setelah memakai Black Gem ternyata memang lebih glowing dan terasa mulai kencang-kencang. Dan kita rutinkan, nanti kita akan lihat bagaimana setelah rutin kita memakai Black Gem, seperti testimoni yang lain, wajah lebih kencang ya, jerawat hilang ya, kemudian flek-flek juga bisa pergi. Wow, selamat mencoba.